This is another motorcycle, super rare. Aquila with the engine with 6 bolts. Yes, In the world, 11 engine. yes. Amazing. Do you know? Amazing, yes. This is really super power. Yeah. During the trip, crack the rim Oh, of the rear. okay. Oh, wonderful. Because here in Italy, all people think it's a BlueStar, not BlueStar. No. The first, all the two valve have the lubrication. Yes. BlueStar is in other side, Yes. not in this Yes, side. it is. Then they had the downdraft carburetor. Yes. And the other is in bronze. The bronze Then one. also the other parts in the Inside. bottom. Yes, it's very. It's indeed a special. really It's been, could it be re-chromed or not? You think it's re-chromed or original? But I think it's not Ori- rechrome. original. Yes. Remember that my father repainting the mud guards Yes. and this part they feel it. Yes. Maybe if I have the tour, I can start, because starting immediately must be take stronger because the bike, because the first gear is longer. You want to start it? Try and It's start no it? problem. For me not a problem. It's possible to start. He has lots of fuel now. Super power. Mas isso deve... Stop. Dat is een stop van het kit. Oh ja. Hij lekt wel. Wat? Hij lekt wel. Lek. Dus doet iets anders. Nee, dat wil wel zitten. Ja. En dat is het anders. Nee, hij lijkt niet, jongen. Hij kan niet lekker. Ja, het is allemaal olie en... Nou, hij kan wel lekker. Het is allemaal olie daar, wat is? Ja, maar dat is volgens mij van iets anders. Ja. Ja. Nee. Ja. Dan moet de bouwwezen uitgedraaid, hoor. Ja. Hoeft niet vast. Ja, Nee, joh. kom wel even vast.
Hij zal, kom op jong. Ja. De motor start, als de nieuwe carburetteur erop zit, dan wordt het ja. Hij is alleen maar mooi. Die draait wel mooi, ja. Heerlijk. Oh, die lucht. Oh, die vind ik zo lekker. Oh, even snuifje nemen. Oh, ik vind het zo lekker ruiken. Ja. Nou, moet je nog een keer? Moet hij nog even? Nog een keer? Oh, weet ik niet. We filmen even de walk of shame.